Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Республика Пуҫлӑхӗ паян Чапаев ячӗллӗ заводра пулчӗ, предприятин производство хӑвачӗпе паллашрӗ. Унта ҫар граждансен хӑрушсӑрлӑхӗ валли тӗрлӗ хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев пир-авӑр фабрикине те ҫитсе курчӗ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Муниципалитетра пӗчӗк предприятисен шучӗ ӳснӗ. Тимӗрпе ӗҫлекен ҫӗнӗ цех та нумаях пулмасть хута кайнӑ. Унти ҫӗнӗлӗхсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районти депутатсемпе, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе тата районти хастар ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Тӗл пулӑва ҫавӑн пекех республикӑн экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Валерий Шигашов тата тӗп ветеринари инспекторӗ Сергей Скворцов хутшӑнчӗҫ. Канашлура экономикӑри ҫӑмӑл мар лару-тӑрура муниципалитетсен епле ҫул-йӗрпе пымаллине сӳтсе яврӗҫ. Сӑлтавсӑр тӑкаксенчен хӑтӑлмалла, ҫӗнӗ тупӑш ҫӑлкуҫӗсем тупма тӑрӑшмалла, бюджет укҫипе пӗлсе усӑ курмалла, муниципаллӑ пурлӑха тара парса тата сутса хыснана пуянлатма ҫӗнӗ мелсем шырама тӑрӑшмалла, пӗтӗмлетрӗҫ пухура. Ларӑва пухӑннисем Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Сӗтшӗн пахалӑхне кура тӳлессипе, килсӗр ҫапкаланса ҫӳрекен йытӑсене тытса каяссипе, ялсене шыв ҫитерессипе, чӑваш чӗлхине упраса хӑварассипе, ял хушшинчи ҫулсене юсассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫитрӗҫ республика ертӳҫи патне. Михаил Игнатьев кашни ыйтӑва туллин хуравларӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал Ҫӗмӗрле районӗнче чылай ҫул-йӗре юсама палӑртни пирки пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсемпе тыл ӗҫченӗсене Ҫӗнтерӗве 70 ҫул юбилей медалӗсемпе чысларӗ, тӑнӑҫлӑ пурнӑҫ парнеленӗшӗн тав турӗ. Романова Антонина Васильевна, труженик тыла. Ҫӗмӗрле районӗнчи хастар ҫынсем Михаил Игнатьева авӑн уйӑхӗнче иртекен республика Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнма ыйтрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗмӗрлесене хӑйне шаннишӗн чӗререн тав турӗ. Суйлавра хутшӑнма кӑмӑл туни пирки, ҫак суйлав пур кандидатшӑн та пӗр тан иртесси пирки пӗлтерчӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи хастар ҫынсене малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме, район аталанӑвӗн хӑватне ӳстерме ыйтрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Шалти ӗҫсен министерствин Атӑлҫири шалти ӗҫсен 3997-мӗш ҫар чаҫне йӗркеленӗренпе ҫак кунсенче 50 ҫул ҫитрӗ. Вӗсен командирӗ Петр Валькевич ячӗпе Шупашкарти урам хисепленет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Чӑваш Енӗн шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов, полици генерал-майорӗ тата ытти хаклӑ хӑнасем пурне те уявпа саламларӗҫ. Тӑван ҫӗршывра тӑнӑҫлӑх пултӑр теҫҫӗ 3997-мӗш ҫар чаҫӗнче тӑракансем. Раҫҫейри ун тулашӗнчи йӗркесӗрлӗхпе, хӑрушсӑрлӑхпа пӗрре мар кӗрешме тивнӗ вӗсен. Пӗрмай тӗрлӗ командировкӑна тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫурҫӗр Кавказра тата ытти ҫӗрте ятарлӑ вӗрентӳсем иртеҫҫӗ. Командовани лартнӑ тӗллевсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлаҫҫӗ. Сергей Наумов ҫулталӑк ҫурӑ ӗнтӗ командир тивӗҫне пурнӑҫлать. Ӑна, Владимир Алексеева, Андрей Ткаченкӑна республика Пуҫлӑхӗ Тав хучӗсемпе сехетсемпе чысларӗ. Ӗҫлесе сывлӑх сунатӑп. Пирӗн Раҫҫее мала-мала. 3997-мӗш ҫар чаҫӗ пысӑк йышлӑ спорт, культура тата ытти мероприятисене ирттерме пулӑшать. Тӗслӗхрен, Сиднейри, Пекинри Олимп вӑййисене, Универсиадӑна хутшӑннӑ вӗсем. Малашне те хӑйсен службине чыслӑн пурнӑҫлама тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Раҫҫейри кризиса тата санкцисене пула лавккасенчи тавар хакӗсем питӗ хӑвӑрт ӳссе кайрӗҫ. Ҫавна май Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерстви оперативлӑ штаб канашлӑвне ирттерчӗ. Ҫак тытӑма министерствӑсемпе статистика органӗсем кӗреҫҫӗ. Юлашки икӗ уйӑхра тавар хакӗсем епле ӳснине, вӗсене шайлаштарма епле мерӑсем йышӑнмаллине сӳтсе яврӗҫ. Канашлура экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин апат-ҫимӗҫ хакӗсем епле улшӑннипе паллаштарчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче хаксем ӳсесрен тӗрлӗ мерӑсем йышӑнни сая кайман. Ҫавна май нарӑспа пуш уйӑхӗсенче хаксем ӳсесси ҫиччӗрен 2 процента ҫити чакнӑ. Раҫҫейри ытти регионсемпе танлаштарсан куллен кирлӗ апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳснипе пирӗн республика 63-мӗш вырӑнта. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, хаксен ӳсӗмне чакарас тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫсем ирттернӗ. Суту-илӳн 60 вырӑнӗнче савӑта тултарман сӗте сутма вырӑн йӗркеленӗ е молокоматсем вырнаҫтарнӑ. Канмалли кунсенче йӳнӗрех туян ярмӑркка ирттернӗ. Ҫавӑн пекех суту-илӳ вырӑнӗсен ертӳҫисемпе чи кирлӗ таварсене хаклатма юраманни, вырӑнта туса илнӗ апат-ҫимӗҫе сутмалли пирки калаҫусем ирттернӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин прокуратури пулӑшӑвӗпе 34 суту-илӳ вырӑнне тата виҫӗ пахча ҫимӗҫ предприятине тӗрӗсленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Экологи хӑрушсӑрлӑхӗ яланах пурне те пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республикинче кулленхи пурнӑҫра ҫӳп-ҫапа утилизаципе производствӑна тепӗр хут хута янипе проект ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫӳп-ҫап шӑтӑкӗсен вырӑнӗсенче ҫӗнӗ йышши технологиллӗ предприятисем хута кайӗҫ. Ҫӳп-ҫапа уйӑракан комплекс акӑ Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Саратов облаҫӗнче уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ те малашлӑхра хамӑр патӑрта паха опытпа усӑ курма унта ҫитсе курчӗ. Энгельс хулин хӗрринчи ҫӳп-ҫап купи ҫӳллӗ ӳссе ларнӑ. Кулленхи пурнӑҫри хытӑ каяш полигонӗ кунта питӗ кирлӗ пулнӑ. Халӗ ӑпӑр-тапӑра ҫӗнӗ йышши инновациллӗ техникӑпа тепӗр хут ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ҫакӑн пек роторсем темӗнле пысӑк сӗтел-пукана та вӗтетсе тӗпретме пултараҫҫӗ. Уйӑрса тӑракан хӑю ҫине лекиччен ҫӳп-ҫапа виҫсе илеҫҫӗ, ятарлӑ датчиксем унӑн тӗсне палӑртаҫҫӗ. Кирлӗ мар япаласен шутне кунта тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ку комплексра ҫӳп-ҫапа уйӑракан тӑватӑ тӗслӗ хӑю ӗҫлет. Хутран, кӗленчерен, пластикран, тӗрлӗ металлран тунӑ япаласенчен тухаҫҫӗ. Ӳсен-тӑрана лайӑх ҫитӗнтерме тата ҫӗре рекультиваци тума биокомпост та туса кӑлараҫҫӗ. Тӗрлӗ хутӑшсенчен тасатнӑ компост питӗ паха удобрени шутланать. Ҫакӑн пек полигонра ҫӗнӗ технологипе ҫулталӑкне 100 000 тонна ытла ҫӳп-ҫапа уйӑрма пулать. Брикетсене ятарлӑ карттӑсем ҫине складсене вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсен айне тӑм, тӑпра тата геомембрана сийӗсем хураҫҫӗ. Дренаж йӗркине кунта ҫирӗп пӑхӑнмалла. Пирӗн республикӑра та кулленхи пурнӑҫри хытӑ ҫӳп-ҫапа уйӑрса тепӗр хут ӗҫе кӗртме пуҫланӑ. Ку технологи малашне регионти ҫӳп-ҫапӑн 80 процентне ҫӗнӗлле тирпейлеме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Кашни ҫыншӑн телей сӑмах тӗрлӗ пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти 146-мӗш ача пахчинчи пепкисем ҫак сӑлтавпа хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Ача пахчинче пысӑк уяв. Пӗчӗкскерсем килекен хӑнасене алӑкранах хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Кунта пилӗк лаптӑкра тӗрлӗ мастер-классем иртеҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, алӑпа тӗрлӗ хатӗрсем ӑсталаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те хӑйсен пепкисемпе пӗрле уява хаваспах хутшӑнать. Паянхи уяв питӗ пысӑк уяв, телей уявӗ. Вӑл кӑтартса пачӗ ӗнтӗ ҫак уяв, что кунти садикри ӗҫченсем пирӗн ачасемшӗн тӑрӑшнине, пирӗн ачасем тӗрлӗ енлӗ аталанччӑр тесе пӗтӗм вӑй-хӑйне, халне-хулне. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, паянхи уяв кирлех. Уяв питӗ килӗшрӗ пире. Пирӗн ман хам Надя та хутшӑнчӗ кунта. Мастер-класс та кӑтартрӗҫ, кайран «Что такое Чебоксар» инсценировкӑна та кӑтартрӗҫ. Кунта чӑн-чӑн пултарулӑх тӗнчи. Тӗп хулан аталанӑвне хӑйсен тӳпине хывакан тӑрӑшуллӑ ҫынсен хула маҫтӑрӗсем проекчӗ ку ача пахчинче те ӗҫлет. Воспитательсем палӑртнӑ тӑрӑх, проектӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене мӗн пӗчӗкренех тӑван хулана юратас кӑмӑлне ӳстерсе аталантарасси. Телей уявӗ те проектӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пайӗ. Пӗчӗкскерсем тепӗр уява та хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине чыслӑн кӗтсе илесшӗн кунта. Часах шӑпӑрлансем патне вӑрҫӑ ветеранӗсем тӗлпулӑва килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Алькеш поселокӗнчи пӗр ҫуртра ҫурт-йӗр юлташлӑхӗ ҫулсерен тӗрлӗ куравпа конкурса хастар хутшӑнать. Вӗсене хӑйсем ирттерме те пултарулӑх ҫитереҫҫӗ. Хальхинче Роза Люксембург урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансем хӑйсен подъездӗнче «Пирӗн туслӑ ҫемье» курав йӗркеленӗ. Ырӑ пуҫарупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Роза Люксембург урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансем вунтӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче те ятарлӑ уйӑрнӑ вырӑнта чӑн-чӑн пултарулӑх мастерскойне уҫнӑ. Ҫак ӗҫсене подъездра пурӑнакансем хӑйсен аллипе ӑсталанӑ. Ырӑ пуҫарӑва пурте хапӑл туса йышӑннӑ. Туслӑ йыш ҫак япаласене тӗрлӗ тӗслӗ хутран, ҫипрен, вӗтӗ шӑрҫаран ӑсталанӑ. Вӑл мӗншӗн кирлӗ? Вӑл ҫынсене пӗрлештерет. Пӗрле лайӑх пурӑнатпӑр, питӗ лайӑх. Пӗр-пӗрне кайса ҫӳретпӗр, пӗр-пӗринпе. Хӑшӗсем квартирсенче пурӑнаҫҫӗ, юнашар пӗлмеҫҫӗ. Вӑл пӗрлештерет мӗнсене. Вӗсем ачасем заинтересованность теҫҫӗ ӗнтӗ, ҫавӑн пек. Ҫитес кунсенче чи лайӑх ӗҫсене суйласа илсе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Жюри йышӗнче вара кӳршӗ ҫуртсенче пурӑнакансем. Вӗсем чи маттуррисене палӑртса дипломсемпе хаклӑ йышши парнесем парса чыслӗҫ. Ржановсен ҫемйи акӑ кунашкал курава пӗрремӗш ҫул ҫеҫ хутшӑнмасть. Хальхинче Юрий Михайлович хӑйӗн сакӑр ҫулти хӗрӗпе тӗнче уҫлӑхӗнчи карапа ӑсталанӑ. Ҫак ҫуртра пурӑнакансем тӗрлӗ плакатсем туса пӗр-пӗрне ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама манмаҫҫӗ. Ҫак ырӑ йӑла-йӗркене вӗсем малалла тӑсма палӑртаҫҫӗ. Асӑрханӑр, ҫулсем пӑрлӑ. Ҫутҫанталӑк пире час-часах тӗлӗнтерет, пӗрре ӑшӑтать, тепре сивӗсем илсе килет. Ҫулпа пынӑ чухне ӳксе аманас хӑрушлӑх пысӑк. Хӗлпе ҫуркунне пӗр-пӗринпе ӑмӑртаҫҫӗ тейӗн. Термометр кунсерен тӗрлӗ паллӑсем кӑтартать. Синоптиксем те ним калама аптраса алӑпа сулаҫҫӗ. Сывлӑш температури нультан аяларах ансан шыв-шур пӑрланать те шуҫлак ҫулсем пире сырса илеҫҫӗ. Утнӑ ҫӗртех тӑк-тӑмалӑкран аманакансем нумайланнӑ. Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑри травматологсем палӑртнӑ тӑрӑх, шӑнӑр турттаракансен шӑмӑсене сиктерекенсен, ал-урана хуҫакансен шучӗ 6% ҫурӑ таран ӳснӗ. Асап курнисен йышӗ 379 таран ҫитнӗ. Енчен те эсир урамра ӳкрӗр пулсан, сирӗн тӳрех больницӑна каймалла е 03 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтмалла. Хальтен унта фельдшерсем лараҫҫӗ, тӳрех сире мӗн тумаллине пӗлтерӗҫ. Травмпункт талӑкӗпех ӗҫлет, ҫийӗнчех пӑр е юр тытма ан манӑр, ун чухне кӑвак вырӑнсем юлмӗҫ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Республика. Кӑҫал Чӑваш Республикинче литература та Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре культурӑпа вӗренӳ тытӑмӗнче ҫак ятпа тӗрлӗ мероприяти иртет. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Константин Иванова халалласа «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакль хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пьеса репетицине ҫитсе килчӗ. Пьесӑри ӗҫсем 1990-мӗш, 1912-мӗш ҫулсенче Чӗмпӗрпе Слакпуҫра пулса иртеҫҫӗ. Константин Иванов гимназире Федор Павлов композиторпа, Чӑваш театрӗн пуҫаруҫипе Иоаким Максимов-Кошкинскипе пӗрле вӗренет. Пьесӑра Федор Павлов ҫырнӑ юрӑсем, Иванов сӑввисем янӑраҫҫӗ. Собирал К. Иванов. Нимӗн те ӑнланмастӑп. Собирал. Нарспи вӗт-ха юмах мар эс ҫырнӑ поэма. Гриша, кур-ха, Костьӑн ятне аяла пӗчӗк саспаллисемпе ҫеҫ пичетленӗ. Валерий Яковлев спектаклӗн кашни самантне тӗплӗн хатӗрлет. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, ку пьесӑна 1950-мӗш ҫулсенче Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ҫырнӑ. Ӑна ҫав ҫулсенчех лартнӑ. Малтан вӑл Константин Иванов ятлӑ пулнӑ. Ҫулсем иртсен иккӗмӗш спектаклӗ «Тӑвӑл хыҫҫӑн тӑвӑл» ятпа тухнӑ. Халӗ сцена ҫине вӑл виҫҫӗмӗш хут урӑх ятпа тухать. Пьесӑра поэтӑн пурнӑҫне ҫутатса параҫҫӗ. Биографине ҫакна пӗлччӗр тесе мӗнле йывӑрлӑхра хӑйӗн Нарспи поэмине ҫырнӑ, мӗнле ӑна Иван Яковлевич Яковлев ашшӗ вырӑнӗнче пулса ӑна юратса вӗрентнӗ, пулӑшнӑ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ ҫав тери йывӑр пурнӑҫпа пурӑннӑ. Иван Яковлевич тытса пырайман пулсан кам тытса пыма пултарайнӑ-ши ӑна? Мӗнле йывӑрлӑхсенче те вӑл ҫӗнтернӗ, майсем тупнӑ шкулне ҫӑлса хӑварма шкулӗшӗн ҫеҫ мар-ха, мӗншӗн тесен тӑван халӑха ҫутта кӑларас тесе пӗтӗм унӑн ӑнтӑлӑвӗ. Спектакльте Константин Иванова Чӗмпӗртен кӑларса янӑ тапхӑр пур. Ҫак самантсене кӑтартма Валерий Карпов артистӑн сӑвӑҫ биографине тӗплӗн тишкерме тивнӗ. Нарспи авторӗ питӗ сӑпайлӑ та тирпейлӗ ача пулнине палӑртать вӑл. Сӑнара калӑпланӑ чухне чӑнах та питӗ нумай аса илӳсем вуларӑмӑр Иванов ҫинчен. Мӗнлерех пулнӑ вӑл, мӗнле хӑйне тытнӑ, килте мӗнле, Чӗмпӗрте мӗнле пулнӑ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен кӗнекесем, тӗрлӗ ҫынсем аса илнине, ҫавӑнпа та сӑнара тунӑ чухне ҫав аса илӳсене шута илтӗмӗр. Вот Нарспи теҫсе Нарспи, урӑх Иванов пирки Пит, ну, шкулта иртет-ха ӗнтӗ, но ҫапах та ун пек япаласем шӑписем, шӑпи пирки пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗлмелле, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн гений. Хамӑрӑн генийсене, илемлӗ литература пуҫлакансене пӗлмелле, ман шутпа. Пьесӑра Константин Ивановӑн юрату туйӑмӗ те сахал мар вырӑн йышӑнать. Спектакль тӑрӑх Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче ӑна чылай пике килӗштернӗ-мӗн. Константин Иванова курсанах вӑл веҫех манса каять, вӑл хытса ларать, хӑрать унран, ҫавӑнтах вӑл ӑна питӗ хытӑ юратать, мӗншӗн тесен Константин Иванов уншӑн вӑл питӗ ҫӳллӗ шайра, вӑл питӗ талантлӑ, ӑслӑ, хитре ӗнтӗ. Константин Иванова ялӗнче Праски ятлӑ хӗрӗ кӗтнӗ-мӗн. Унӑн кун-ҫулӗ кӑштах Нарспи шӑпине те аса илтерет. Поэт пурнӑҫӗн кӑсӑклӑ саманчӗсене Константин Иванов ячӗллӗ драмтеатра пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче кайса курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.